Jarðhiti í Urriðavatni uppgötvaðist á sínum tíma þegar vakir mynduðust á vatninu, sama hvernig frysti. Vakirnar voru í þá daga nýttar til þvotta á vetrum þegar erfitt var að komast í vatn. Þær voru þó nefndar tuskuvakir í höfuðið á tusku sem bjó samkvæmt þjóðsögum í vatninu og notaði þær til að komast upp á yfirborðið. Í dag kemur þó fólk ekki lengur með óhreina þvottinn sinn að Urriðavatni, heldur hrein sundföt og handklæði til þess að baða sig þar í heitum náttúrulegum hjá vök baðs. Þetta bara búið að ganga alveg ótrúlega vel. Það var langur og strangur undirbúningur að opnun og hún skilaði sér svo sannarlega. Þannig að þetta bara búið að vera virkilega ánægilegt ferli og gengið vel. Er útkoman eitthvað eins og þið gerðu ykkur grein fyrir eða hvernig er tilfinningin þar? Sko við settum náttúrulega bara markið mjög hátt og vorum með háleit markmið og við bara teljum okkur hafa einmitt náð þeim og það er alltaf ótrúlega ánægilegt. Og höfum fengið ótrúlega skemmtilegar athugasemdir bara strax eftir opnun og bara á þessum vikum og mánuðum sem við höfum verið opin og þau svona komment hafa alveg verið svona sú endurgjöf sem maður þurfti að heyra eða bara fannst gaman að heyra til þess að svona sannfæra mann það að þetta hefði gengið að óskum. Man sér fyrir aftan að fólk er að nýta sér að fara út í vatnið og svo beint onni í vakirnar. Er þetta algengt? Já, þetta er ótrúlega vinsælt. Við gerðum okkur alveg grein fyrir að fólk myndi kjósa það að fara út í vatnið en þetta var eiginlega vinsælt en við gerðum okkur grein fyrir og ætlum að halda áfram að bæta svolítið við svona aðgengi að vatninu. Þannig að ég bara svona mitt gísk er að 70–80% prófi að fara út í. Þó Ísland sé þekkt fyrir jarðhita er Austurland skilgreint á köldu svæði og heitar náttúrulaugar því fátíðar. Heita vatnið í Urriðavatni er þá engu líkt og er nýtt í súpur, bjór og te, þannig að gestir geta baðað sig, vökvað og mett, allt með vatni úr sömu uppsprettu. Já, við náttúrulega þegar við erum að segja fólki frá því að þetta sé möguleiki þannig verður það að skilja það að við erum ekki að drekka vatni sem við böðum okkur í, sko. En nei, það er bara svona sýnir fram á hversu einstakt þetta heita vatni að þetta er eina vottaða heita vatn til drykkjar á Íslandi. Það er svo tært og hreint að þú ert bara að baða þig í þessu hreinasta heita vatn á Íslandi. Og þess vegna náttúrulega erum við að gera mikið úr því líka innan hús með tebarnum að sýna fólki fram á það fái bara ómeðhöndlað 75 gráðu heitt vatn beint af botni Urriðavatns og nýtum það í annað, súpur og bjórinn okkar. Þó að hann sé að sjálfsögðu, svo bætum við alltaf við að hann er náttúrulega vissulega kaldur þegar þú drekkur hann en hann er bruggaður úr heita vatninu. Þetta er náttúrulega eins millilega laust og það getur gerst þegar þú drekka vatnið svona alveg í raun beint úr uppsprettunni. Já, akkurat. Það er nefnilega akkurat þannig og þannig viljum við svolítið að konseptið sé. Þú veist, þetta er ósnortið eða tært og hreint og vissulega erum við náttúrulega búin að koma þessu mannvirki fyrir. Þá erum við samt búin að passa okkur að raska sem minnst miðað við það sem við höfum gert, skiljið þið, þú veist að koma með þennan staðing að raska sem minnst náttúrunni og þess vegna er húsið byggt svona þannig að það falli inn í náttúruna og reynum að vinna svolítið með landslagið að máta okkur inn í það í staðinn fyrir algjörlega að rúta öllu til. En það er einmitt líka þó að þetta sé manngert þá er upplifun alltaf tengd náttúruna því að þú ert alveg úti í vatninu, þú ferð út í vatni hreinlega og útsýnið er allt náttúra en ekki eitthvað manngert. Akkurat og það er mikið fuglalíf á vatninu og þú sérð þegar fiskarnir eru að vaka og þegar það er lygnt á vatninu og þannig að þú ert einmitt, þetta er bara svona ein leið til þess að skoða og upplifa íslenska náttúru. Þannig að þegar fólk er einmitt að líka þessu saman við sundlaug sem algjörlega finnst mér bara svart og hvítt því að þú ert að upplifa allt annað, þú ert að tengjast náttúrunni sjálfri. En nú er mismunandi veður úti en það þýðir bara mismunandi upplifun, ekki satt? Algjörlega. Þetta er nefnilega svo ofboðslega ólíkt eftir hvernig veðrið þú kemur hvernig þú upplifir svæðið og bara alls ekkert síðra þó að veðrið sé vont, myndi ég segja og ég hlakkar rosalega til að sjá vatnið ísilagt og þá norðurljósin dansandi á himninum og allt það því að það er bara eins og heimamaðurinn segir sem kemur dag eftir dag, það er alltaf eitthvað nýtt sem maður upplifir. Þannig að fjölbreytnin í veðrinu bara spilar með okkur. Heyrðu, ég er búinn að koma mjög oft, ekki daglega en eins oft í viku og ég mögulega get, bara strax frá opnun. Og hvað er það sem þú ert að sækja í helst? Kyrrðin og náttúran og auðvitað það sem hentar okkur vel heimafólkinu er opnunartíminn, það er opið langt fram á kvöld
klára vinnudaginn, koma svo hérna, lokið deginum með slappa aðeins af og svo bara beint í bælið. Þú ert búinn að láta árskortið borga sig upp strax í raun? Já, ætli ég hef ekki náð því bara á fyrstu vikunni, ég hugsa það nú. Og hérna, það er vel góð fjárfesting. Finnst þér að skipta máli fyrir því sem íbúa að vera með svona flotta og mikla aðstöðu á svæðinu? Ég ekki spurning, við þetta svona víkar svolítið úrvalið sem við höfum upp á að bjóða hérna fyrir okkur og þetta hentar mér og minni fjölskyldu. Við erum öll með árskort hérna, 4 og mætum hér flest alla daga. Þannig að þetta er algjör bara snilld. Er þetta staðir sem þú dregur gesti með þér sem þú tekur á móti hérna á Egilsstöðum? Já, svo er það náttúrulega næsta. Svo náttúrulega er það bara vinir og kunningjar sem koma. Þetta er náttúrulega það að eiga árskortið þá. Þá segir maður, nú verðum við að drífa okkur í vök og þið verðum að prófa þetta. Og það er ekkert vandamál, það koma allir með, vilja að prófa. Þannig að þú mælir með þessu alla? Ég mæli með þessu fyrir alla, ekki spurning. Er eitthvað sem er eftir að þróa einhverjar hugmyndir sem við sjáum bætast við? Við eigum eftir að klára bara fyrsta lagi hérna gufubaðið okkar og köldu upplifunina. Við ætlum að hafa svona köld úðagöng sem við hliðina á gufunni og það er svona bara eitthvað sem lá alltaf fyrir. En síðan er bara, þú veist, sem ég hef alltaf vitað, hér liggja alveg ótal mörg tækifæri til þess að bara bæta við upplifunina og svona viðburðir og annað slíkt sem við sjáum fyrir okkur að geta haldið áfram að auka við fjölbreytnina. Hvernig leið þér þegar þú fórst fyrst út í vakirnar? Mér leið rosalega vel. Samt maður nær sér kannski ekki alveg úr vinnugírnum, maður heldur áfram að rýna en að sama tíma þá einmitt með gagnrýnisgleraugun þá var það meira bara yes, þetta tókst vel, þú veist, þannig að tilfinningin var góð en ég er ekki ennþá komin á það að ég nái algjörlega að njóta mín þegar ég ætla að fara með fjölskyldunni, ég er svona ennþá að passa upp á allt sér í lagi og skoða hvað betur megi fara og svo framvegis. Það kemur? Já, það kemur. Já, ég hlakka mjög til.